Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nakasaganan ni Lindon nga agsanay babaan ka ni Brando. Nakuna na pa'y nga agduelo da ka ni Ruben, apama na makasursuro da ito'y. Ken kayat na nga ipakita ka ni General Barbosa, akabailan na ti lumaban. Iti sa balya bangir, pinutbutang ni Bakat Ansing ni Doña Dolores, tapno agsardengan da ito'y asumanao. Nagtaray adagos ti Doña iti silid na, gaputag butang. Iti day tamot lagun daway. Si Marungkar dala kay Ignas ken Ruben iti apartment apagnana edan ni Diana. Mas daw ni Ruben, gapu iti nasayat apan nakisarita ken kuana ti Doña. Kabayatan na, agsarsarita da Doña Dolores ken Diana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Binagbagaam ka nun ni Ruben, Mama. Adi mo kaya ta maisagmak. Owen, iha. Imbagakan ko na dayta. No kasta, di mon kagurguran ni Ruben, Mama? Maragsakan no maawata mo ni Ruben. Diana, jakmat kaya at amabainan ni Ruben. Nakakasimat ngagpaiso, gapoy tinapasamakan ko na. Mama? Nakunam idi kanyak nga ulilan ademang ni Ruben. Sa bali a tao tinangaywan kan ko na. When, Mama? Iso na panulot ko abagbagaan. Gaputawanan dagiti naganak na amang bagbag ako makan ko na. Pwede na dayta, Mama? Piman mat a Ruben. Maawatak ti sasaaden na ita. Gaputasan a basta-basta tinapasamak kan kuana. Boss, agi na natabay. Nabannog akon. Naglaka ka mata na mabambanog, Brando. Jack pa'y makarik na iti banog. Aklo boss. Lumakayak matan. Agkapsot matan ti bagay. Sana bale, ta ituloy tamot lati agsanay inton madamdama. Sige. Timot pa nagaramat iti paltog ti kayat ko asursurwen, Brando. Wan boss, sana pare ko tayo ta. Kunak no basta agigamlatan iti paltog. Ngamsan mat gayam. Naskan asursurwen anaimbag. Podno tayo ta, boss. Numasursuro ka na imbag. Sanak to ngagbuteng ngagmaymay sa asumango kini Ruben. Boss? Magagara naklauna yan iti panagsanguminto kini Ruben, Brando. No kabaalan na ti agmaymay sa makilaban. Kabaalak tumatan. Nauling taglawlaw, Tata Ignas. Diakon makita da giti agtutubo na ka-istambay iti sangwanan day tapasdak. Un nga agpaiso, Ruben. Patsak nga gararamat iti droga da giti agtutubo. Ngamita, awan damatan. Awan lata ti progreso dayto nga ili. Gapu kadag iti illegal nga aramid. Uray sa dino ti papanam. At dalat tadag iti balay pagkraragsakan kan pagsusugalan. No adda mapasamak a krimen. Saan abasta maikan iti hustisya. Isu nakabutbutang daytoy a lugar. Dagiti laang agturay ti ad-adda a mapagpaburan. Tata Ignas. Adulat ta dagiti birkog ken kunnibar. Nawayada nga agkatang-katang iti aglawlaw ti probinsya. Dahito iti maibagakan ka ita, anak ko. Alukuyam anaimbag ni Ruben, adinan sa pulan tinang paltukan kwan. Kaputag pagkadlang tibiyag na. Mama? Kayat mo ka di ama isagmak, ti lalaki nga ayatam. Ibagam kin ni Ruben, alipatan nan tinapasamakan ko na, kat mga barwanan langan. Jack masungbatan anaimbag dayta, Mama. Nila ang Ruben ti makasungbat iti amin. Dakkel ariribok tinapasamak kada kami iti kalabas. Gapu iti pan nakapaltog na, adandanina nakatayan. Diana, nalakala ang amapunas ti amin, no kayat mo alipatan.
Sana basta-basta ti panggap na nga aramidan. Mama, Tinapatag ita si bibiyag ni Ruben. Ulitan, alukuyam nga isardeng nan asapulan ti utak ti panakapaltog na. kala at ti panagbaliw ni Mama, Manang Celia. Nadlaw mo ka di dayta? Wan, senyorita, nagmayat ti panakisarita na kan ni Ruben itay laang. Sapay la kumangarod. Taagtul-tuloy ti kasjay apan nakilangan na kan ni Ruben. Nasaya at mat no agbalbaliwan ni mamam, senyorita. Nalabit ang nakaamirisan. Maragsakan no kastaman bilang, Manang Celia. Adutin sakripisyo, gapukan kwa na. Nang runa idi adda tayo pala ija mansyon. Senyorita, Kinapudno na, kailiw kon ti mapan ija mansyon. No saan ko maan nagsugal idi ni Mama? Saan ko maan napasamak ti kastoy? Napukaw anaming pinsan ti mansyon. Kastamot ten ti negosyo mi, gapukan kwa na. ado tinapukaw kada kayo, senyorita. Wen manang, katsapay la kuma, taagbaligi ti planok amang bawi kadagiti sanikwami. Mama, day tamanan ti ibagbagam kanyak. Saan ko pa ang nakasaritaan na imbag ni Ruben? No sumarong karmanan ditoy ni Ruben. Ibagam timbagakan ka. Adinan sapulan dyan ang paltugkan kwa na. Agpagadlang tibiyag na, iha. Mama, amok nga adda pa kainaigan ni Lindon iti pan nakapaltog ni Ruben. Di mo sawan ti kasta, Diana. Awan ti pamanagnak tayo nga iso ti utak ti pan nakapaltog ni Ruben. Mama, Narigat ti basta agitudulatan iti sospek. Kasanon, no saan anilindon ti utak ti pan nakapaltog na. Nalabit nga dasabali akakontra ni Ruben. kasano ama siguradom nga awan ti pakainaigan ni Lindon iti pan nakapaltog ni Ruben? High profile at tao ni Lindon. Prominente. Saan adadaulan ni Lindon ti panawon na para laang kin ni Ruben? Anya, Saan anaan-anay adakas ni Lindon, Diana? Amok nga amom dayta. Nalabit nga adda dagiti baro a hideout dalindon. Iswasan mo ida basta masarakan. Wanda tayo, Ignas. Iti pa nagsawar ko hindi na minsan. Nanayas ti amin. Awan ti makita nga katang-katang abuyot ni Lindon. Ruben, dakas ti ipasumudaag ti panagulimag ti aglawlaw. Amang ano agsagsagana laang dagiti kabusor. Nalabit na kasta. Amang ano kala at latan arumwar dagiti kabusor. Tata, Isuanas kan ti panagannad, Ruben. May sapay lang aldaw ti panagsanay ta. Adun ti nasursurom, boss. Juan Brando, adu pa'y gayam dagiti naska na masursurok. Ibagakin ka tagpay sa boss. Adu dagiti napaliw ko kin ka. Kapayatan ti panagsanay ta. Anya dagita, Brando? Nalakaka ang makasuro. Ken adda bukod mo adiskarte. Mhm. Adda dagiti kabailam. Adyak kabailan, boss. Napigsa ti danog mo. Ken adda na idumduma awagas mo. No kasano ti makilaban. Kasta ka di? Gapoy ti day tagalad mo. Kabailam to na sangun ni Ruben. Nga uray agmay-may sa kalahay. Sika ti magisursuro ka ni Lindon no kasano ti lumaban, Brando. Wan, General. Ang husto ka di ti sursuro, Brando. Isursurok lakin ko na dagiti amok, General. Saan nga tangag paggan lang ti biyag ni Lindon? Gapoy ti panangisurum kan kwa na. General, aklo nagkurang pa ti sursurok no kasano ti lumaban. Tinapatag.
maisurok ka ni Boss Lindon dagiti daddo maataktika. Mayat day tangara aramidan nyo. Kaslagay ay ayam kayo laeng ken ni Lindon. General, adda nakitak agalad ni Boss Lindon. Adda dagiti wagas na makilaban adyak mo. Anya? Dayta tinadlaw ko kinkwana, General. No idilig ko kin ni Mr. Fortesa iti kabalan. Adayo ang nalalaing ni Boss Lindon. Anya? Uwan, General. Nalakalaang nga isuro ni Boss Lindon. Nadakamat idi ni Lindon ti pakasaritaan ti biyag na kanyak. Pinarigat kanu ti amana. Sumat ti kunakan ka, iha. Nagbalinlad akas ni Lindon, gapo iti amana. Pasig a kinatakas ti insuro na kankwana. Mama, Sa maysa, agayat launay kan ka ni Lindon. Pagmamauyungan na ka. mama, saan ang nagbalin ang nasaya at kanyak ni Lindon? Pasig apam marang dagit impakpakita na. Diana, no ipilit ni Ruben ti kayat na mapasamak. Lapdam, takaasimot ni Lindon. Anya? Kayat nabalsan ni Lindon. Ngamawan mo tinabatad apam managnak na. Nga iso ti utak iti pan nakapaltog na. Dahito iti mulam iti panunot mo, iha. Nalabit nga da sa balya kabusor ni Ruben. Kat iso ti utak iti pan nakapaltog na. Pudno nga ta ti ibagbagan ni mama. Auntie Ansing. Jak masumbatan dayta, Diana. Jak amo tinapasamak ken ni Ruben. Namwaklaangan kan ka. Auntie, seryoso ti panagsarita itay ni mama. Mariribo ka nakmat. No asino at talaga ti utak ti pan nakapaltog idin ni Ruben. Ay, Diana. Narigat ngagpaiso ti basta agitudulatan no asino ti suspek. Adamot punto ni mamam. Tamangan no agpagkadlaang ni Ruben. Sa bali mo't ti kaso kanyak ni Lindon. Gapu iti panangagaw na iti sa ni Kwame. Ginondawayan na ti kinalupoy ti inak. May samot day nga inam. Nagarami diti sana nasayaat. Sinayang nalaang nagiti sa dikwayo. Naskan nga aramid ang ti amin. Tapno mailiklikak iti pan nakailipsong. Diyak kayat ti mabalod. Nagkibaltang ti amin. Sigurado nga ipudno ni Lindon amay saak ang nagplano iti pan nakatay kuma ni Ruben. Ni Lindon ti kayat ko iti apakiasawaan ni Diana. Iso ngay manugot ha kiti kayat na aplanuan mi ti pan nakatay ni Ruben. Lalaing nga kita ti agpamarang. Tapno saan nakapagdua-duaan ni Ruben no agkita kami. Dolores, una yan ti panagkita mi jay lalaki limabas iti apartment. Tilamadmadlaw mo man ang ansing. No adda lumabas sa gwapo. May surot ti mata makumita. Kas labalasang ti panagtigtignay mo. Ay, jakpagan ano dagiti lalaki ti daytoy a lugar. Kunkunam lang dayta, Dolores. Kasla dami na gro-pro patukleng. Awan pay na taer. Apay nga katawa ka, manangansing. Mga sasar ti pa nagkatawa ma. Ay na, Dolores. Amamukan. Ang mga nukid dayan nakalaang di baro, mainlove kan. Apay, anyat pa nagkit-kitam kanya. Lalakaan na babae. Amok ti agpili ti lalaki. Jay bak nang kanataar ti kayat ko. Nakasiti pa ng pili miti day di Roberto akasinsin ko.
Isungag sapul kay tinataar, kan bakna nga lalaki, tapno da pagkwartaam. Anya? Jak ipadpadlaw kan ni Ruben ti sa amamarikrinak. Aging gaita. Jak pay lamaaklon ti panakatay ni Alona ang anak ko. Nagsakit. Kan nadagsan ti barokong ko. Gapo iti panakatay na. Maikawa akon nga agmaymaysa. Tatay Ignas? Ne. Si kamat gaya, Ruben. Naliday ti rupan, Tata Ignas. Apay ka di? Jakon iliba ka, Ruben. Nasakit pa'y latinakam ko itinapasamak kan ni Alona. Tunggal ikidim ko ti matak amaturog. Ti rupa ti anak ko ti makitkitak. Nakaisim ako mitkita kanyak. Tata Ignas. Makunkonsensya akmat. No saan ko man napasakitan ni Alona? Saan mat ngayon madayo? Ruben. Nasakitan tirik na. Iso nagpagnapag na aging gana kamag. Masit-sidir tirik na. Gaputasan ko nasalak ni Iban kontra kadagiti kabusor. Uray saan na manggagnyalaw na ti panagkid daw ko iti pamakawan. Agkid daw aklat ta, Tata Ignas. Sardangan na kon man ang ansing. Saan aday ta ti pagsalitaan ta? Nalpasan day ta pagtang iti biyag mi iti day di Roberto. Apay, Dolores, di ka di makonsensya nga impo ka mo namin pinsan ti kinabak nang yaw? Di nalabos sa panagsugal mo, ti makagapo. Nuapay nagbalay na nariribok ti biyagyo ita. Nakakaasi ni Diana ng agpampanunot. No kasano mabawi na dagiti nagaw ni Lindo na sa nikwayo. Anya? Ay, sana rabrabak tinaramin mo. Nagbanag kayo na nakakaasi. Gapo iti kinasam mong agsugal. Awan ti basol niya, Lana. Nairaman lang iti riribok. Kayat ko aduktalan. No sino ti utak iti pan nakatay na. Ruben. Apay ngin raman da pa niya, Lana. Gumay kayab-gab ti pungtot ko. No sino man tinampatay kanya, Lana. Ruben. Ikarik nga ibusak amin dagiti kabusor tayo. Awan ibatek asibibiyag. No kasapulam titulong ko. Ibagam laang. Nakasagana ag atumulong itinagan ti anak ko. Diyak kaya't ama isagmak kayo, Tata Ignas. Iso siya kundi makamoy ti amin. Ipanamnamak. May ka ni Diostisya ti pan nakatay ni Alona. Daytoy nga igam ti manggibos iti biyag day jay Ruben, Brando. Talaga pinilim di kapintasan. Kanginginay na klase ti igam, boss. Wen, may salaabala ti manglusok iti banga-banga ni Ruben. Basit laengen akan ito. Adon ti maadal ko. Nukasano ti lumaban nga agmaymaysa. Magagaran akon iti panagduelo mi kini Ruben. Anya ti pagtungpalan, ti plano ni Lindon nga aramiden. Kagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.